Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Padang Balimbiang, daerah Sumani, Kabupaten Solok. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur hati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Nah, kamari pai ciliang nah. Kamari pai nah. Ondeh. Buka lai, buka lai lah, mintiah nah. Basosoh pagi, basosoh. Sio-sio ka anjiang jauah bana kajaran kiro. Jauah di nenu. Kalau sampai tendak di anjiang kin. Alai kateh kuah. Kuah kateh, payah kateh, kateh kuah, kamari ah, kamari ah. Kamari ah. Gadang tu kulik batuang tu ah. Lambuik lai, lambuik. Kama lambuik. Ha. Agiah lah. Lah lamak, lah lamak kuah. Oh, kuah, kuah di bawah, kuah dakek, kuah duo ciek lah, yo. Buka lah, buka lah. Mantap, mantap. Oi. Mantap, mantap. Oi. Oh, ni, lah malinteh, lah malinteh kiro dah. Ka bawah lalu, ka bawah. Ondeh. Banyak serius. Macam mana manyembah-nyembah dah? Alo, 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 alo! Babaliak, liak. Ni lamak lah kajaran ka baliaknyo nah. Eh, lamak tu anjiang. Lah tagak ndak? Lah tagak. Iyo, iyo. Oi. Lamak suaro anjiang tu. Relax. Oi. Bansarolah. Tingga anjiang awak ciek. Tingga di kawan. Oh, tu ah. Relax. Elok, elok. Oi. Dapat taruih. Bansarolah. Eh, lamak kateh. Dapat taruih. Ah, lambuik taruih ya. Alau taruih, alau. Iyo tu, lah putiah ko, ya. Yo naik mutih mah, nampak. Lah putiah. Kano narik baliak dalam. Baliak ka dalam, dek baliak, eh. Ayolah, yo! Oi! Batua! Ayo, tu! Batua, batua! Oi! Iyo, lah dakek bana ka tapi. Lah nampak rindu roda dah, tigo kilo nampak. Adi ba carito tadi, Kak. Tampaknyo ba carito tadi. Ampia nyo sandang lai. Ampia lah. Ande, kok nyo sandang tadi cualah ka tangih Mak Sarambai deh. Tangih indak. Duo kali ampia sandang, Mak Bangke. Ah, ndak dulu. Solo Mak Bangke manyandang ko, ah. Ah, ko nan baburu ndak? Yo basosoh kajaran tu ah. Jangan lupa like, subscribe. Ah, tu ah. Dan bagikan. Ah, iyo. Bak kecek kanakan kito, ah, jan lupo ndak, ah, kapado dunsanak. Ah, mohon juo bantuannyo buliah nak bakembang jo Mak Bangkeh ko, ah. Like, komen, ah, channel Mak Bangkeh ko, ah. Ah, tokok-tokok jo lonceng. Iyo, lonceng. Subscribe, like-nyo. Biar ndak ketinggalan informasi baru. Ah, tu ah, supayo jan ketinggalan informasi baru. Terbaru. Terima kasih banyak diucapkan kepada dunsanak yang lah menonton adegan Mak Bangkeh. Yo, dunsanak, tampaknyo ado kajaran ciek lai sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Ha. Kirim, Kak, kirim. Ikan, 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 ikan. Jalai timbang baliak, sanak. Dia mati buah salah lai. Pailang. Alah, agak aniang lah tampaknyo. Ha, cubo-cubo dunsanak kito musainyo. Ha, jadi dalam tu lah. Cabik. Hui. Tagak lai! Tagaklah! Tagak! Tagak, dang! Tagak! Tang! Tangkok lah! Oi! Eh, basosoh di bawah, kiro kandiak lalu di tampek awak sanak. Oi! Jago di bawah! Oi! Elo, elo! Oi! Yo, sabana basosoh kami dunsanak di Padang Balimbiang dunsanak yo, daerah Sumani, Kabupaten Solok. Bajinak lah lai, oi! Ih, sabana lamak antanyo janji ambo sanak. Yo dapek candu baburu. Yo sabana pasai sanak, sabana pasai. Sabana pueh kandiak banyak. Ah, lainnyo sambuang dalam bawah sanak. Ah, lah nyo anta den jan jauah-jauah sanak. Pueh, pueh, buru bakandiak banyak sanak, urang langang. Lah latiah taranak dek kandiak banyak sanak. Ha, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.